Cloaked in folds of midnight waters side by side. Juan era un hombre acostumbrado al mar. Llevaba años trabajando en barcos pesqueros y conocía cada rincón de las aguas del norte, donde las olas eran frías y el viento cortaba como cuchillas. Sin embargo, aquella noche, algo era diferente. El cielo estaba despejado, pero no había luna. El agua era tan negra que parecía un vacío sin fin, y el aire estaba cargado de un silencio incómodo, como si el océano estuviera conteniendo la respiración. El capitán, un viejo llamado Ernesto, ignoraba las supersticiones de sus hombres. Comillas, pesquen y no piensen tonterías, había gritado al notar la inquietud de la tripulación. Cerca de la medianoche, mientras recogían las redes, Juan escuchó un sonido. Era un susurro suave, casi imperceptible, que parecía venir de las profundidades. Se detuvo, ajustó su linterna y miró al horizonte. A lo lejos, algo se movía entre las olas. Primero vio una silueta. Luego dos, luego tres. Eran mujeres, o al menos eso parecía. Sus torsos desnudos brillaban bajo la luz de las estrellas, pero sus ojos eran completamente negros, como pozos sin fondo, sonreían, mostrando dientes afilados, mientras cantaban una melodía que parecía envolver el aire como una red invisible. Juan sintió un escalofrío recorrer su espalda. El canto era hipnótico, pero había algo mal en él, algo que hacía que su pecho se sintiera pesado y su mente confusa. Miró alrededor y notó que sus compañeros estaban inmóviles, como si hubieran quedado atrapados en un trance. Incluso el capitán Ernesto, quien siempre se burlaba de las historias de sirenas, estaba inclinado sobre la borda, murmurando algo que Juan no podía entender. Comillas, capitán. Aléjese de ahí, gritó Juan, pero su voz se sintió débil, ahogada por la melodía. Las figuras en el agua se acercaban cada vez más. Juan pudo ver con más claridad sus rostros, que eran demasiado perfectos para ser humanos. Sus cabellos oscilaban como algas, y de su piel emanaba un brillo enfermizo. Pero fue cuando vio sus manos que sintió el verdadero terror. No eran manos, sino garras largas y escamosas que se estiraban hacia el barco. Juan agarró un remo y lo blandió en dirección a las criaturas. Comillas, atrás, malditas, gritó con toda la fuerza que pudo reunir. Las sirenas se detuvieron por un momento y lo miraron fijamente, como si estuvieran evaluándolo. Luego, una de ellas soltó un chillido agudo, desgarrador, que hizo que Juan soltara el remo y se cubriera los oídos. Cuando levantó la mirada, vio que una de las sirenas había trepado al barco. Su cuerpo era grotesco, mientras su torso parecía el de una mujer, sus piernas eran una mezcla de escamas, espinas y aletas que se arrastraban dejando un rastro viscoso en la madera. El capitán Ernesto ni siquiera intentó resistirse. Parecía encantado, sus ojos perdidos en los de la criatura mientras ésta lo rodeaba con sus garras. Juan corrió hacia ellos, pero justo cuando estaba a punto de alcanzarlos, la sirena dio un salto imposible, llevándose al capitán al agua. El silencio que siguió fue aterrador. Las sirenas desaparecieron bajo las olas, llevándose consigo a Ernesto. La tripulación despertó del trance, pero nadie podía explicar lo que había sucedido. Solo Juan sabía la verdad, pero cada vez que intentaba contarla, el sonido de un canto lejano llenaba su mente, como una advertencia de que debía guardar silencio. Desde aquella noche, Juan no volvió al mar. Decía que aún podía escuchar el canto en sus sueños, y que si alguna vez lo escuchaba estando despierto, sabía que las sirenas volverían, esta vez, por él. Cloaked in folds of midnight waters side by side. El barco de las almas perdidas en un rincón olvidado del océano, donde los mapas terminan y la bruma se extiende como un sudario eterno. Hay una leyenda que los pescadores locales susurran con temor: el Mare Noctem, un barco que nunca debió regresar del abismo. Dicen que apareció por primera vez hace décadas, cuando un capitán ambicioso, llamado Sebastián Belmonte, desobedeció todas las advertencias y se adentró en aguas prohibidas en busca de un tesoro sumergido. Su tripulación lo siguió con reticencia, pero la promesa de oro los cegó. Una noche sin luna, cuando finalmente lanzaron las redes al fondo del mar, el barco se sacudió como si algo lo hubiera atrapado desde las profundidades. Las redes regresaron cargadas, no de joyas ni monedas, sino de oscuros fragmentos de un naufragio, cubiertos de algas negras y con un hedor insoportable. Entre los restos, había un cofre pequeño, sellado con cadenas oxidadas. El capitán,
Consumido por la curiosidad, lo abrió sin dudarlo. Dentro, solo encontraron un espejo roto que reflejaba algo que no era el rostro de quien lo miraba, sino un océano rojo, como si el vidrio contuviera una ventana a otro mundo. Esa misma noche, la tripulación comenzó a desaparecer. Uno por uno, los marineros fueron tragados por las sombras, hasta que solo quedó el capitán. Los pescadores que encontraron el barco abandonado días después, varado en una playa desierta, nunca hallaron los cuerpos. Sin embargo, en la bodega, encontraron el cofre, intacto, pero con algo nuevo, gritos apagados provenientes de su interior. El Mare Noctem desapareció durante años, pero de vez en cuando, los marineros aseguran verlo en el horizonte. Siempre aparece en noches de tormenta, navegando contra la dirección del viento, con sus velas desgarradas, pero avanzando como si algo más lo impulsara. Aquellos que han tenido la mala suerte de cruzarse con él nunca regresan, pero sus barcos suelen aparecer días después, vacíos y con el mismo espejo roto en cubierta. La última vez que alguien vio el Mare Noctem. Cloaked in folds of midnight water side by side. En el puerto de un pequeño pueblo costero, los ancianos siempre advierten a los jóvenes pescadores sobre un barco que nunca debe ser seguido. Lo llaman el Susurro, un navío que aparece entre la niebla en noches sin estrellas, con sus velas negras ondeando aunque no haya viento. La leyenda dice que el Susurro perteneció a un capitán llamado Lorenzo Vidal, un hombre obsesionado con la inmortalidad. Había escuchado de un ritual prohibido que podía detener el tiempo, pero requería un sacrificio. La tripulación debía jurar lealtad eterna, no al capitán, sino al mar mismo. Lorenzo aceptó, cegado por la promesa de la eternidad, y obligó a su tripulación a sellar el pacto. El ritual fue realizado en alta mar, bajo una luna roja que brillaba como un ojo vigilante. Las aguas se volvieron densas y negras, y el cielo se rompió con un rayo ensordecedor. Por un instante, el silencio fue absoluto, y luego llegaron los gritos. Uno por uno, los tripulantes comenzaron a descomponerse, como si el tiempo mismo los devorara. Cloaked in folds of midnight water.